Dzisiaj uczyłam się coś. Kiedy jestem na tej celi, jak trenerka, ja sprzątałam wszystkie, umyłam wszystkie talerze, tak? I ja mówiłam w Ameryce wszystkich ludzi, które nie ma ani pieniądze, masz zmywarkę. Dowiemy się, że dzisiaj ja umyłam największe talerze i tak dalej od moje całe życie w Polsce, tak? Bo w Polsce ludzie nie mają tej zmywarki i tak dalej. Więc to jest moja obserwacja dzisiaj. Jest mój kraj, najgłówniejszy na całym świecie. Kiedy nie masz pieniędzy do kupić talerze, masz tego zmywarkę. Ale tutaj nie mam, więc miłego pracy.